Tara, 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 tara. Party boy, live. Hanap. Combo up. One up. Patay. Boom. Combo up. One. Tara. One up. Tara. Putang ina mo ah. Pitrip ka ba? Okay nang ina mo ah. Tara. Up. Tara boy. Akuan, makro. Dili. Akuan. Up. Ayun. Combo up. Tara. Tayo. One up. Pula mo na boy. Pula. Combo. Up. Yay. Combo up. Yeah. Combo up. Yeah, up. Okay. Bajay. Wait lang. 2845. Let's go. Tayo, Mel. Tajay. Nursing. Pula nga. One. Up. Tajay. Pala. Tara. SP muna. SP. Sabay. Tara tayo. Tara, hapakil. Mid. L. 3, 2, 1, pasok go. Tara, parang Tara, tutok ko. Makro, akuan. Okay, pupet, tight speed boy. Push I 1 ha. Tara, 3, 2, 1, tara push 1. Akuan. Akuan. 1. Up. Dali. Combo up. Okay. Apakay ng elbow. Apak niya L. Lagi labas mo na yung bangs. Pasok boy, pasok niyo. Pasok. Pasok niyo boy, dali. Dali siya. Aray go. 4, 3, balik. Akuan. Up. Game. Combo up. GI. Up. 1. Up. Okay, combo up. Awin. Apakar. Ano sa J? Mid. L. M sa J. 3, 2, 1. Pasok boy. Pasok na.
Mid. Pasok mid boy, pasok mid, pasok mid. Up. Combo up. Labas na. Apak left. Ano siya? Tara. L. 3, 2, 1, pasok boy. Balik, akuan. Up. Combo up. Dapagad, tang inang yan. Ito si Tuli. Tara Tuli. Apak left boy, save ka na. Combo up. One. Combo up. Pasok. Akuan up, FS mo na. DI up. Combo up. Ito lang ha. Tulungan lang boy. Trust. Balik 1. Balik 1. Up. DI up. Good. Apak. Tira nga pula. Pula. L. BOD up. GI up. Okay. Apak left. 3, 2, 1, pasok boy. Patri. Pagtripan na nga lang natin yung MP. Wala. Baba na pa-R2 dali. Push R2. Wala kang light speed RMN. Akuan. Up. Ayun o. Atras ko yun. 3. Okay, pa-recover. Okay, akuan. Up. Ayun mo na. Atras. DI up. Ayun na. Pump up. Dito lang, light speed. Okay, walang MS yan boy. Walang MS yan, atras. Tag-ina mo. Okay, balik, 1. Up. DI up. Combo up. Paano namatay yung ano? Paano kayo namatay? Sayang. Ang ganda ng ano nun. Sino yung namatay na yun? Apak left boy. Laruan sa apak left. Ikaw namatay Tuli. Wala nga. Hindi natin na-lay. Apak left boy. Galaw. Tayo Jay, tayo. Pasok na.
baba. 1. Up. Yeah. Tara, 2. Laser nga. Pa-3 ah. Ito. Dali, angat. 1. Agad, dali, angat. 1. Up. Yan lang boy, walang angat. Baba. Di ayap. Ayun o, epes. Makro. Dito lang boy, mag-ano yan. Mag-iscot. Tara, push na ito. Ako 1, epes boy. 1, angat. Up, dali. Di ayap. Combo up. Pa-3. Ayun yung 3. 3 muna. Balik. Push balik. 1 up. 2. Pascual yun. First man. Watay. Tara Jay. Magnetic ka nga Jay. Tutukan mo to Jay. Tutok mo Jay. Tomboyin ko to. Tara. Okay. Tusukan mo. Okay. Tusok. Up. Boom. Putay. Tara. Pawan tayo. Swordsman. Apak kayo L boy. Apak lang L. Up. Apak lang. Okay, pasok niyo boy. Pasok niyo. Wait lang. Papunta dito. Ebisa. Up. Patay na. Baba. Baba tayo, laser boy. Combo up to. Tara, baba. Makro. Pushar. Arta. Arto, dali, flashing. Wag. Patri. Mga tayo sa taas. Okay, compress. Ako mauna. Kalatan nyo lang. Spread out. Okay, push. Tara push. Okay, push. 3, ayun o. 1 up. Ayun na. 3, ay up. Combo up. Sayang, hindi tayo yun. Ice call. Maganda isang party tayo para yung may naka-assign doon sa squaller na i-squall agad. Ayun lang naman nagpapaano sa atin. Kahit madami pa yan, kaya natin ubusin yan. Yung squaller lang nagpapay. Dapat si Tole. Lahat to squall mo. Yung squaller, ano yun naman. Timingan mo yung kung paano siya papasok. Madali lang naman basahin yung papasok lang mag-i-squall. Unahan mo na agad para makancel yung squall niya. Tapos pasok yung sa amin yung 1. Ganun lang yun. Tira nga pala. 1. Apak L. L-boy. Pasok. Agad nyo. Dali. Akuan. Up. Ay na. DI. Up. Combo up. Sumundot na MP. Sa pangapak mid. Kulang kasi tayo. 1, 2, 3, 4. Hindi tayo naman makapatay. Apak mid. Mid. Pasok mid boy. Okay, walang mid. Tara portal boy. Up DI. Up. Nalabas na. Hindi pa kayo dyan boy. Tarapak left. 3, 2, 1. Pasok boy.
Combo up. Tara, bang, saka bang. Tara. Tara, push one, push one. Nakakuan. Okay, one up, ayun na. Combo. Go. Likod mo, likod. Pumatay si KDJ. Tara, apa kayo elbow, tara, push one. Tingnan mo sa likod ha, susunod yun, babalik yun. Pasok kayo L, pasok kayo L. Hug. Balik, one, up. Pasok kayo L, boy. Okay, 3, 2, 1, push, 1. Sabaks lang, 1, up. Combo up. Labas yun ha. Apakar. Okay. Apakar. Pasok arbor. Balik, one. Up. Balik, one. Up. Ito. DI. Atras na. Apak mid, boy. Pasok mid. Up, links tayo. Combo up. Labas. Apak left. Left. One, pasok boy. Pasok. Hindi ko malot, putang ko. Akuan, up. Hitable na yan. DI. Huwag nyo naman boy. DI, up. Light speed. Tara nga, patri, pataas. One up, ayun na. Atas boy, scouted na. One up to. Combo up. One up. Tara, baba tayo. Makro, angat tayo. Sa makro ko nga boy, dikit kayo boy. Tara. Dali, scouted na yun. Push one. Akuan. Okay, diretso. One, up, no. Nag-3 yung nag-3 sila. Ay, nag-3. L2. Apak. R. I'm side J. Pasok boy. Pasok. Okay, pa-R boy. Pa-L2. L2. Push one. One. Up to. Tatlo. Combo up. Pasok L.
Pasok ka, L. Patri tayo, patri. Okay, patri. Okay, patri. Tara, balik. Balik. Akuan. Oh, dali. Wag na, wag. Tara nga, paano tayo, pa R2. R3 pala, R3. Uy. Kaya may silent. Tara. Flashing na. One. Okay, agad. Bypass na. Diretso. One up. Ayun na. Puta. Kapak left. Mid. Pasok mid. Up, carry up. Tara, pakil. Isa. Pasok boy, pasok. Pa-laser boy. One up to. BI. BI up. Ito na. Laser na. Aray ko. Okay, apak left. Pasok. Pasok L. Pasok L boy. Patay city yan. Wala palang ano yung naantay. Ayot na yun. Tara, mid na lang boy. Mid tayo. Pasok mid. Ang gulo ng laro na. Combo up. So. Di up. Basta boy, gagiwag ka. Apak mid. Patay city. Nga repats lang ako boy. Abot pa kaya to? 600. Bilang city. Kaya nga puro prot neck.
Tara. Left. L. Mid nga boy, mid. Pasok mid. Wala pa sa KB. Okay, dito lang. Dayo, pambot. Akuan. Combo up. Ayun na. Labas na boy, labas na. Tara, apak mid. Mid lang. Pasok mid. Portal boy, ako hanap. Ayun pina, combo up. Labas na. Apak mid. Pasok mid. Akuan, macro 1, up. Macro. Combo up. Up. Wala na. Okay, apak mid boy. Pasok mid. Akuan, up. Ayun na, ito ball. Sa back left. Apak left. L. Tira pula. Labas nga muna. Labas dito mo tayo sa labas. Ito. Stop. One. Up. Apakil. Tara, apakil boy. Ano saya? Pasok. Patrik. Akuan, dia diretso bro. Diretso. Uy, wala na tong damit oh. Tara. Ano? Yung mga one up. Atras boy. Kapal tayo. Kaliwa kanan. DI up. Ayun o. Atras mo. Baba. Push baba. One. Baba. Push nyo. Baba. One. Up. DI up. Combo up. Awi na.
Apak mid. Pasok mid boy, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Aquan. Up. Oh. DI up. Combo up. Apak mid. Pasok mid boy, pasok mid, pasok mid. Pasok mid. Okay. Aquan up. Combo up. DI up. Ayun na. Combo up. Combo up. Ay, putang ina mo. Labas boy. Tara, apak left. Pasok, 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 pasok. Okay, patok, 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 patok. Aquan, up. Ito mo na. Combo up. DI. Palnya, palnya. Wala. Apak mid boy, mid, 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 pasok mid. Portal tayo, portal. Banat. Combo up. Ay, sa SF. Combo. Ito. Wag. Ayun na boy. One up. FSP. Combo up. Ino. Tara L. Pasok L boy. Pasok L. Pasok L. Pasok L. Pasok L. Pushar to. Pushar to. Pushar to. Okay. Aquan. Ayun na. Dali push one. Dali. Dali push one. Dali push one. Push one. Dali. Ayun na. Push one up. Ayun na. Hindi kaya. Combo up. Diba? Pag nakatira, wasak talaga eh. Apak left. MSIJ. Tara, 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 tara. Apak left. 3, 2, 1, pass boy. Patry na, patry na. DOD up. Ito. Panap. Ayun o. Combo up. Patry, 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 patry. One. Up. DI. Wala nga tayo. Ito, meron pala rin. Tara, patry.
R3. Squall mo tuli. Kahit hindi na yung madami, basta yung squaller makancel mo. Compress boy. Okay, tara. Alas niya. Akuan. Okay, diretso. 1, up to. DI up. Forward. Bonus tayo late boy. Patay. Putang ina mo, napatay pa. Nakabagsing pa yung mga tumol. Boy pa sa... Ay, ito boy, squall. Combo up. Gago namatay sila. Apak left. Left. Damage tayo. 3, 2, 1, pasok boy. Tulungan nyo kasi ako mag-loot. DI, 1 up. Gago. DI up. Takbo na, gago. Cancel. Dispal. Sige mo, sulsun ka na. Sige, apak left boy, apak left. Tag ina mo, nadamay ako. Tag ina swordsman yun. Sige, diba sa'yo? Apak left. Left. 3, 2, 1, pasok boy. Patry tayo, patry. DOD ito, DOD up. Tara. Okay. Light speed. Okay. Tara. Okay, combo up. Go pala to. 1 up. Patay natin ito. Press kayo. Ano tayo? Pasidi ng awan. Okay, wait lang. 3, 2, 1, tara. Kalat boy. Tuldok. Tagal nito ulit. Makro boy, diretso boy. 1. Ay no, sa baba. Dali, clashing boy. Dali. Clashing, laser boy. L na. Push 1 up to. DI up. Atras mo na. Angat boy. Angat nyo. Okay, tapal. 1. Baba. Tara baba. 1 up. Wala na. Patay na pala. Dalawa lang ako ni Aaron. Apakar. Ayun sa'yo. R. 3, 2, 1. Pasok R, boy. Pasok R. Combo up. Come on. DI. Laser boy. Tag-ina mo. Dali. Par to boy. Dali. Akuan. Dali. Press. 3, 2, 1. Tara push. Bypass yan. Bypass. 1 up. Right. Apak left. Ayun na. L. Dali. L. 3, 2, 1. Pasok L, boy. Baba tayo. Ano tayo? 1 up. Pula. Gago. To. Ba. Yayap. Tara, laser boy. Dali. Push. 1.
Okay, angat tayo, angat tayo. Angat, angat, angat. Patri, angat boy. Wag na, Arto na. Chrono boy. Angat boy, dali. 1, up. Yan lang ha. Okay, ayaw. Patri ulit. Patri boy. Atras nyo. Uy, may ano dito, may foods. Pumunta ng ano yun. Ubus sila gago. Apa kayo ng R. Okay, pasok nyo boy. City kayo. Drop nyo city. Drop nyo city. R kayo. Pa-R3 kayo. Pa-R2 kayo. Kaya hindi kayo nag-image. Tapal boy. Pan. Up. Hindi kayo nag-image. Boom. Apak mid. L. May siya. Tara. L. Pasok L. One up. Wala nga. Yayap. Bomb up. Okay, linisin nyo. Squall boy, dalawa kayo. 1, up. Combo, up. Okay, OT. COD. Squall ulit. 1, oh. 15 minutes. Apakel boy. Diyan ka lang, Jay. Ala, GG, apakel. L. 3, 2, 1, pasok boys. Boy, push mo. Squall nyo. 1 up. Kaya lang kami. Apak mid. Pasok mid boy. Naubos na agad yung ano ko. City. Makapambo up to. Miss. 1 up. Paano yung sestan niya? Ayun, pangalan ng taya. Ano ba yun? Dahil na. Apak left boy. Apak left. Apak. 3, 2, 1, pasok boys. Rato nga. Rato. Balik, 1. Up. Combo up. Mid na lang tayo boy. Pasok mid. Labas na. Apak left. Pasok ba yun?
pushing nga aparto. Baba. Dali, baba. Dali. Tagal nyo to. 1. Up. Ito muna. Combo up. Dito lang. Yan. Ito lang muna. 1. Up. Left. Combo up. Oh, light speed. Tara. Hindi. Push na. Angat tayo. Push 1. 1. Diretso 1. 1. Up. Apakarboy. Three, two, one, pasok. Up. Ito nga. Atras to. Combo up. One up. Push nyo. Combo up. Up. Malabas na ba? 3, 2, 1, pasok L. Wala pa pala, di ko pa na. Ito muna, to. 1 up to. 1 up. 1 up. Up. Combo up to. 1. Combo. Tara. L3. R3 pala. Ano sa'yo dyan? Sprint kayo kuya. Tara. Okay, push. Aquan. 1 up. I know. Up. Talaga. Combo up. Ito, pinches ko yun. 1 up. Next punch pa. Apak left. Ilang napatay ko dun. 3, 2, 1, pasok boy. Wag. Balik nga 1. Pro na nga boy. Likod. Ilang. 1 up. Combo up. Ano mo? Apak mid. Ito walang image. Tatay City pa kayo. Alright, meron na. Pasok mid. Labas na. Apakel.
Hirap umani ng ano sa CW. Apak left boy. 3, 2, 1. Pasok boys. Pasok, pasok. May message ya. One. Up. Combo. Up. DI. One. Combo. Tara. Pati. One. Baba nga. Huli nga. Ang ina mo. Ano ba gagawin mo? Mabibigay ka ba mag-iwan? Up. Ano ba inaantay mo dito? DI. Up. Huwag na. Tara. 3, 2, 1. R2. Push one. Up 1. 1. Up. Okay, push. Combo up. Apa dyan? Dito na. Tara. R2. Chrono. L2 tayo. L2. Okay, diretso. Push one. 1. Up. Ayun o. DI up. Combo up. Ito nga. 2. Balik 1 up. Combo up. Sarap. Lagi tatlo na naman napatay ko dun. Apak left. B mo nga J. JB mo. Nandyan sa L. Pitches ayun. Hindi po pasok. Ayun na, pumasok na. Tara, apakar, dali. Labas mo J. R. 3, 2, 1. Pasok. Kuha na tayo. Kuha tayo. Alis na tayo. Nabiyay ako. Tangin. File 2. 3. File 2. L2. 1. Ito. 1. Up. Yan lang. Samji lang. Atras. Tuloy. Umakyat na. Press. 3, 2, 1. Tara tayo. Wag. Go. Alpukan no. Angat boy. Up 1. Up. Agad. Combo up. Agad boy. 1. Kunya. Gaya. Atras. 1 up. Alam mo na burgers. Kaliwali ko. Apak mo. Kumuha na ba? Kumint ba? Kumuha na yung MP. Ay na, kumuha nga. Okay, huwag mo na pumasok. Luluwa. Mid mo na. Pasok mid. Sakre lang. Porta. Ako Up. Ayun na. Sakto. Apak left. L. Wag mid. Mag-L yung ano eh. MP. Pasok mid. May sayo ah. Baba. Pan up to Secho. Laser boy. R2 tayo ah. R2. Ayun na, dali. Ayun. Ito na. 1 up. Ayun na. DI up. Baba. Combo up. Ito na naman kami. Bangs to. Balik 1 up. Samji. Ay ka. Tagin na. Nakayo tayo. Jay. Okay. 1 up.
DI. Combo up. Ako. Meron sa likod. O, tangina yan. Sarap gago. Okay lang. L. Recover yun. Apak L, dali. L. Wala na city. 3, 2, 1, pasok boy. Sige, meron ako pa. Drop na si Bangis. Tayo. Push. Push R, dali. One up, I know. DI up. Kalas mo na. Sayang. Pumasok yun sa akin eh. Inaanap na tayo gago nagalit. Pumasok yun sa akin, sa inyo hindi. Yung one ko, yung one. Hello, CS. Sayang, wala akong kasing kahit dalawa lang sa ano yan. Apak mid. 3, 2, 1, pasok mid boy. Mid tayo. Tutok left, one. Up, tutok left. Ayan. Up. Ba't na ako? Pogi lang yun yung mark. Okay, pass mo.